Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 53 ҫул каялла Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Хуракасси шкулӗнче хӑрушӑ пушарта вилнисене асӑнса хурлӑхлӑ митинг иртрӗ. Чӑваш Енӗн симӗс символӗ хӑмла пулмалла тесе йышӑннӑ Раҫҫей шайӗнче ирттернӗ акцие хутшӑннӑ ҫынсем. Транспорт полицийӗнче ӗҫлеме йывӑр-и тата пакунлисен ытти тытӑмӗнчен вӑл мӗнпе уйрӑлса тӑрать? Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин Раҫҫей Федерацийӗн Правительствин председателӗн ҫумӗ Ольга Голодец ирттернӗ видеоконференцие хутшӑнчӗ. Ларура ашшӗ-амӑшӗ хӳттисӗр юлнӑ тата тӑлӑх ачасене йӗркеллӗ ҫемьесене куҫарас ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Ларӑва уҫнӑ май Ольга Голодец хӑйӗн сӑмахӗнче Раҫҫей Федерацийӗн пур регионӗсенче те тӑлӑха юлнӑ ачасене вырнаҫтарассипе тимлӗн ӗҫленине, ашшӗ-амӑшӗ хӳттисӗр юлнӑ пепкесене ура ҫине тӑратасси пирки лайӑх ӗҫленине палӑртрӗ. Пепкесене ырӑ ҫемьесем илнине кура ачасен ҫурчӗсене пӗчӗклетме тивнӗ. Интернат учрежденисем те хупӑннӑ. Калӑпӑр, Канашра, Ҫӗрпӳре, Улатӑрта интернат шкулӗсем ӗҫлеме пӑрахнӑ. Куславккара, Етӗрнепе Канашра ача ҫурчӗсем пӑрахӑҫланнӑ. Республикӑра пурӗ виҫӗ ача ҫурчӗ. Ятарлӑ шкул-интернатсем саккӑр, сусӑрланнӑ пепкесем валли икӗ ҫурт, социаллӑ хӳтлӗх паракан пӗр интернат ҫеҫ тӑрса юлнӑ. 721 ҫемье пурӗ 1099 тӗпренчӗке усрава илнӗ. Шупашкара Турци Республикин генеральнӑй консулӗн вице-консулӗпе Осман Гектюрпа суту-илӳ атташи Зекерия Бакташ килсе ҫитрӗҫ. Ӗҫ тӗллевӗсемпе вӗсем суту-илӳ палатинче пулчӗҫ. Республикӑн экономика министрӗпе Владимир Аврелькинпа курнӑҫрӗҫ. Турци хӑнисем Шупашкарта пӗрремӗш хут. Вӗсене тинтерех кӑна ҫӗнӗ должноҫра ҫирӗплетнӗ. Ҫавӑнпа та вице-консулпа атташе чи малтанах Чӑваш Енпе паллашас кӑмӑлпа килнӗ. Тӗп хула администрацийӗнче иртнӗ тӗлпулура турккӑсем Леонид Черкесовпа пӗр-пӗринпе суту-илӳпе экономика, наукӑпа техника тата культурӑпа вӗрентӳ тытӑмӗсенче килӗштерсе ӗҫлемелли малашлӑх планӗсене сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарта пурӑнмалли 1300 ҫурта шывпа тата ӑшӑпа усӑ курнине шута илекен пӗрлехи тытӑмпа ҫыхӑнтараҫҫӗ. Проект хакӗ 130 миллион тенкӗ. Хулара пурӗ пӗтӗмпе виҫӗ диспетчеризаци пункчӗ вырнаҫтарма палӑртнӑ. Кашни районта пӗрер. Тӗп хуламӑрти нумай хваттерлӗ ҫуртсенче шывпа тата ӑшӑпа усӑ курнине шута илекен тытӑма тӗнчери реконструкципе аталану банкӗн тата Раҫҫей правительствин пӗрлехи проекчӗ пулӑшнипе хута ярасшӑн. Малтан палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак ҫӗнӗ тытӑма Шупашкарти 1300 ҫурт кӗмелле. Вӗсенчи шут приборӗсен кӑтартӑвӗсем диспетчеризаци пунктне каяҫҫӗ. Кӑтартусене кайран хулари централизациленӗ тытӑма ӑсатаҫҫӗ. Унтан ресурссемпе тивӗҫтерекен организацисемпе управляющи компанисене. Ҫапла майпа кашни ҫурт шыва тата ӑшша мӗн чухлӗ тӑкаклани ҫинчен тивӗҫлӗ тытӑмсем вӑхӑтра пӗлме пултарӗҫ. Унсӑр пуҫне коммуналлӑ хуҫалӑх тӳлевӗсене тӗрӗсрех палӑртма управляющи компанисем законсене пӑснипе вирлӗрех кӗрешме майсем парать. Хула ҫыннисене вара усӑ курнӑ шывпа ӑшша шута илекен автоматизациленӗ тытӑм укҫа-тенкӗ перекетлеме пулӑшӗ. Проекта хута ямашкӑн 130 миллион тенкӗ кирлӗ пулать. Ӑна Шупашкар Раҫҫейӗн регион аталанӑвӗ ирттернӗ конкурсра ҫӗнсе илнӗ. Унта ҫӗршыври 62 хула хутшӑннӑ, укҫана вара вуннӑшӗ кӑна тивӗҫнӗ. Ҫав шутра Шупашкар та. Игорь Поручиков, Республика. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче хурлӑх кунӗ иртрӗ. 53 ҫул каялла Хуракасси шкулӗнче хӑрушӑ пушар пулнӑ. Инкеке пула 106 ачапа тӑватӑ вӗрентекен пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Вӗсене асӑнса Хуракассинче хурлӑхлӑ митинг иртрӗ. Ҫак кун ӑшӑ ҫанталӑк, хӗвеллӗ те хитре кун пулнӑ. Каникула кайма хатӗрленекен шкул ачисем урок хыҫҫӑн концерт курма юлнӑ. Ҫак самантра юнашар пӳлӗмре физика учителӗ тата вуннӑмӗш класри икӗ каччӑ электродвигателе юсама тытӑннӑ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнманран пӳлӗме ҫулӑм хыпса илнӗ. Ҫухалса кайнӑ вӗрентекен чӳречерен сикнӗ. Йӗкӗтсем вара коридорпа урама чупса тухнӑ. Кӗҫех ҫулӑм концерт иртекен зала ҫитнӗ. Ҫунакан ҫуртра ачасем шари кӑшкӑрса пулӑшу ыйтнӑ. Уйрама вӑйлӑраххисемпе аслӑраххисем ҫеҫ тухма пултарнӑ. Шел пулин те, те, 106 ачапа тӑватӑ вӗрентекене ҫӑлса хӑварайман ял ҫыннисем. Инкекре 100 ытла ҫемье шар курнӑ. Вӗсенчен сакӑрвуннӑшӗ ҫывӑх ҫыннисене ҫухатнӑ. Виҫӗ ҫемьере тӑватшар, иккӗшӗнче виҫҫӗмӗр ача ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Ҫунса вилнисене Элменкасси масарне пытарнӑ. Калама ҫук хӑрушӑ инкек пулнӑранпа 53 ҫул иртрӗ. Апла пулин те вӑл ҫав-ҫавах халӑх асӗнче. Ун ҫинчен пушарта вилнисене асӑнса лартнӑ палӑк та астутарать. Унта хуркассисем ҫулсерен хурлӑхлӑ митинга пуҫтарӑнаҫҫӗ. Куҫӗсене ӗмӗрлӗхех хупнӑ ачасемпе учительсен ячӗсене ятран асӑнаҫҫӗ. Игорь Поручиков, Анастасия Иванова, Республика. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх чӳк уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче полици кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Пӗрремӗш хурал службисем вунсаккӑрмӗш ӗмӗртех Петӗр патша обществӑлла йӗркелӗхе сыхлакан тытӑма полицие туса хурас пирки указ кӑларнӑ хыҫҫӑн йӗркеленсе кайнӑ. Унтанпа служба ячӗ темиҫе те улшӑннӑ. Анчах та вӗсен ӗҫӗ ҫавӑн пекех юлать. Хӳтлӗхсӗррисене хӳтӗлесси, преступлени тӑвассипе хирӗҫ кӗрешесси, обществӑлӑха йӗркелӗхе сыхласси тата Раҫҫей халӑхне хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси. Уяв умӗн пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ транспорт полицийӗн ӗҫченӗсен пӗр ӗҫ кунӗпе паллашрӗ. Дима ача чухнех пакунлӑ ҫын пулма ӗмӗтленнӗ. Анчах та экзаменра баллсем ҫитменнипе ҫар училищине вӗренме кӗреймен вӑл. Салтак аттине хывнӑ хыҫҫӑн шалти ӗҫсен пайӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Шупашкар каччи пилӗк ҫул ӗнтӗ транспорт полицийӗнче вӑй хурать. 26 ҫулти Дима хӑйне служба вӑхӑтӗнче лайӑх енчен ҫеҫ кӑтартать теҫҫӗ пӗрле ӗҫлекенсем. Вӑл яваплӑ, пуҫаруллӑ, хӑйӗн ӗҫне пӗлсе, тӗрӗс вӑхӑтра туса пырать. Ӗҫ кунӗ каччӑн ҫапла пуҫланать. Хӗҫ-пӑшалланнӑ хыҫҫӑн вӑл Шупашкарти чукун ҫул вокзалне ҫул тытать. Вокзал халӑх нумай хӗвӗшекен вырӑн. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ вара тӗп вырӑнта. Акӑ паян пӗр ҫамрӑк каччӑн кӗсйинчен телефон кӑларса илнӗ. Кун пирки вӑл тӳрех чукун ҫул вокзалӗнче вырнаҫнӑ полици уйрӑмне пӗлтернӗ. Димӑн тивӗҫӗнче кӗсье вӑррисене шыраса тупасси ҫеҫ мар. Вокзал территорийӗнчи обществӑлла йӗркешӗн те транспорт полицийӗн ӗҫченӗсем яваплӑ. Унсӑр пуҫне ҫула тухакан пуйӑса ӑсатса ямалла тата ӑна кӗтсе илмелле. Пассажирсем вырнаҫса пӗтеймен-ха. Пуйӑссӑр йӗркене вара питӗ тимлӗ те тӗплӗ тӗрӗслемелле. Республикӑри транспорт полицийӗ пӗр уйӑхра вӑтамран 300 утмӑла яхӑн пуйӑс ӑсатса ярать. Хӑш чухне пассажирсем тата вӗсене ӑсатма килнӗ ҫынсем хӑйсене питӗ тирпейсӗр тытаҫҫӗ. Намӑс сӑмахпа ҫине-ҫине перкелешекенсем те тата хирӗҫме тӑракансем те тӗл пулкалаҫҫӗ. Полици ӗҫченӗсем темиҫе хутчен те асӑрхаттарнине ӑша хывмасан вара вӗсемпе хытӑрах калаҫма тивет. Кунти тирпейлӗхе сӑнарӑмӑр. Пассажирсене пӑхрӑмӑр, мӗнле пассажирсем пуйӑс ҫине лараҫҫӗ. Ҫукли вӗсем хушшинче ӳсӗр ҫынсем тата ытти ҫынсем тирпейлӗхе пӑсаканнисем. Кӗрсе тухрӑмӑр поезд ҫине, вагон ӑшне пӑхрӑмӑр ҫук-и манса хурнӑ япаласем, ют япаласем тата подозрительные предметсем. Ӑсатса яраканнисем ан юлччӑр пӑхрӑмӑр. Мӗншӗн тесен вӗсем хушшинче билетсӑр каякан ҫынсем пулма пултараҫҫӗ. Пирӗн ӗҫ питӗ яваплӑ, пирӗнтен нумай килет. Терактлӑ ӗҫсем ан пулччӑр, прежде всего, тата ытти преступленисем и правонарушенисем. 2014 ҫулӑн вун уйӑхри пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх транспорт ҫинче 184 преступлени тупса палӑртнӑ. Вӗсемпе ытларах пассажирсем эрех-сӑра ӗҫнипе ҫыхӑннӑ. Унсӑр пуҫне 9433 административлӑ право йӗркине пӑсакана явап тыттарнӑ. Транспорт полицийӗ ӗҫӗ питӗ яваплӑ. Вӗсен тивӗҫӗнче чукун ҫул вокзалӗ ҫеҫ мар, аэропортри йӗрке те, пирӗн тӗп шыв магистралӗсен хумӗсене кастарса ҫӳрекен кимӗ-карап хуҫисене те тӗплӗн тӗрӗслемелле. Вӗсен шутӗнче саккунсӑр майпа пулӑҫ-браконьерсем те чылай-ҫке. Транспорт полици ӗҫченӗсем кӑҫал административлӑ право йӗркине пӑснӑ 54 тӗслӗхшӗн пулӑҫсене ҫирӗп явап тыттарнӑ. Ҫӗршыври регионсен симӗс символӗсене суйласа илес тӗллевпе йӗркеленӗ Раҫҫей аллейи акци вӗҫленчӗ. Пирӗн облаҫсемпе республикӑсенче пурӑнакансем тӑват уйӑх хушшинче хӑйсен тӑрӑхӗсене сӑнлакан паллӑпа интернет тата урамри ыйтӑм тӑрӑх ҫирӗплетме тӑрӑшрӗҫ. Ҫак сасӑлав кӑтартӑвӗсем тӑрӑх Чӑваш Республикин символӗ хӑмла пулса тӑнӑ. Симӗс ылтӑншӑн республикӑра пурӑнакан 11 пин ытла ҫын сассине панӑ. Уншӑн ыйтӑма хутшӑннисен 36 проценчӗ сасӑланӑ. 34 процентпа ун хыҫҫӑнах вара чӑваш юманӗ пырать. Шурӑ хӑва 10, ҫӑкапа салтак тӳми чечекӗ тӑхӑршар процент пухнӑ. Мӗнпурӗ пӗтӗм Раҫҫейри ыйтӑма 3 миллион ҫурӑ ҫын хутшӑннӑ. Акцие йӗркелекенсем каланӑ тӑрӑх, суйлавӑн пӗтӗмӗшле результачӗсем чӳк уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче паллӑ пулӗҫ. Малалла акцин тепӗр тапхӑрӗ Раҫҫей регионӗсен символӗсемпе парксене илем кӳртесси. Вӗсенчен йӗркеленӗ аллейӑсене Севастопольте тата Мускавра Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗн 70 ҫулти юбилейӗ тӗлне вырнаҫтарасшӑн. Анастасия Иванова, Республика. Чӑваш Республикинчи аслӑ та вӑтам вӗренӳ шкулӗсенче ултҫӗре яхӑн тӗрлӗ халӑх студенчӗсем вӗренеҫҫӗ. Пирӗн культурӑпа тата республикӑри ытти халӑхсемпе паллаштарма вӗсене валли ятарласа информаци политикин министерстви пулӑшнипе туслӑх каҫӗсем иртеҫҫӗ. Наци библиотекинче халӑхсем хушшинче студентсене валли иртекен черетлӗ туслӑх каҫӗ иртрӗ. Кунта пухӑннисем халӑх пӗрлӗхӗн кунӗ ҫинчен кӑна мар, Чӑваш Республикинчи, Раҫҫейри тӗрлӗ нациллӗ паллӑ ҫынсен пултарулӑхӗ ҫинчен те пӗлме пултарчӗҫ. Туслӑх каҫӗнче тутар юррисем шӑранчӗҫ, таджикла та сӑвӑ янӑрарӗ. Украинӑран куҫса килнӗ хӗрсем юрласа пачӗҫ. Студентсем пӗлтернӗ тӑрӑх вӗсене ҫакӑн пек кӑсӑклӑ каҫсем питӗ интереслентереҫҫӗ. Вӗсем кунта хаваспах пуҫтарӑнаҫҫӗ. Раштав уйӑхӗнче ҫитес тӗлпулу иртӗ. Вырӑс драма театрӗнче черетлӗ премьера. Сцена ҫине Борис Вахтин «Кӑн-кӑвак юханшыв» пьеси тӑрӑх лартнӑ ҫӗнӗ спектакль тухрӗ. Ӑна театр коллективӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине халалланӑ. Кӑн-кӑвак юханшыв темиҫе планлӑ драма вӑрҫӑра пулса иртнӗ самантсене тата ҫав вӑхӑтри ял пурнӑҫне сӑнласа парать. Режиссерӑн тӗп тӗллевӗ – ахаль ҫынсен вӑрҫӑ умӗнхи тата хыҫҫӑнхи ӗҫ-хӗлне уҫса парасси. Ҫак спектакле халиччен пӗтӗм Раҫҫейӗпе те виҫӗ хут лартнӑ пулнӑ, Мускав хулинче тата Питӗрте ҫеҫ. Кӑҫал ҫӗнӗлӗх Чӑваш Республикин тӗп хулине ҫитрӗ. Вырӑс драма театрӗн тӗп режиссерӗ ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, «Кӑн-кӑвак юханшыв» пьеса тӑрӑх лартнӑ спектакльте ҫавӑн пекех ҫӗршыв символӗпе пӗрле юратупа романтика символӗсем палӑраҫҫӗ. Хайлавра Михеевпан Полинӑн иксӗлми юратӑвӗн историне уҫҫӑн кӑтартаҫҫӗ. Арӑмӗ упӑшкине вӑрҫа ӑсатса ярать, анчах урӑх ӑна кураймасть. Михеев тӑван ҫӗршывшӑн тӑшмансемпе кӗрешсе пуҫне хурать. Полина икӗ ачапалан тӑлӑха тӑрса юлать. Ҫак тӗп рольсене спектакльте Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ артисчӗсем Николай Горюнов тата Екатерина Мальцева выляҫҫӗ. Пурӗ пьесӑна туллин уҫса пама постановкӑна 20 ытла актер хутшӑннӑ. Кӑн-кӑвак юханшыв спектакле вырӑс драма театрӗн артисчӗсем Шупашкарта ҫеҫ мар, республика тулашне тухса та выляса кӑтартасшӑн. Кӗҫех Йошкар-Ола хулинче Раҫҫейри тата чикӗ леш енчи театрсен фестивалӗ иртет. Унта пирӗн актерсем хӑйсен пултарулӑхне тивӗҫлӗн кӑтартасшӑн. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Анастасия Лангина, Евгений Анисимов. А мы можем и не разговаривать. Ижевск хулинче маунтинбайк енӗпе велокросс дисциплинӑра мала тухассишӗн пӗтӗм Раҫҫейри ӑмӑртусем иртрӗҫ. Кӗрешӗве тухнӑ ҫӗршыври чи вӑйлӑ ҫӗр ытла велоспортсмен хушшинче пирӗн ентеш 15 ҫулти Олеся Крылова палӑрчӗ. Ӑмӑртусенче Чӑваш Республикин чысне Олимп резервӗсем хатӗрлекен пӗрремӗшпе ҫиччӗмӗш спорт шкулӗнче вӗренекенсем хӳтӗлерӗҫ. Пилӗк ҫухрӑм та 800 метр дистанцире пирӗн Олеся Крылова кӗмӗл медаль ҫӗнсе илме пултарчӗ. Вӑл финиша Удмурт хӗрӗнчен Ксения Кузнецовӑран кӑшт кӑна каярах юлса вӗҫтерсе ҫитнӗ. Велоспортсменсен ҫав ушкӑнӗнчех медальтен пӗр утӑмра чӑваш пики Виктория Савельева тӑрса юлчӗ. Элита ушкӑнра Раҫҫей чемпионатӗнче ӑмӑртакан тепӗр чӑваш атлечӗ Ольга Терентьева тӑваттӑмӗш кӑтартупа финиша ҫитрӗ. Нина Куропаткина, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.